i ai a fio mai oe le mea nei. Tātou tāpua i whātasi tu tono lo maru le nei tai ao. A mataina whai wina i ante oe. Fo i le vi inga i lau fio. Whaaftai tele Jesu lo whaafonga mai. Amen. Ao lei, tuina atu foi le ao whatalofa ma whawhile atu tātou kalesia. O loo ia te auluma nei ia le tautusi. Pela foi mo le silafia tātou kalesia o le aso ana nafi. Sa whataunu ina ele sauninga o le whaipuiponga. Stasio talavou o le tātou kalesia. Ia fieluma, ia maisifoi o le talvo ia John Tulaso. O lea ua o tau o ina nei ia le 5 se lauta ala le te utusi. Ia e whai mea alofa ai mo le malu malu o le tua e pei o na tātou tapo iai. Ia mai avelo leo e whai ma fonfo le tātou kalesia, whao atu le ngang whaftai i ainga na lua e tu sai fo i ma whaloalo. Ia e mai se o le mea alofa e pei o na tau aoina. Ia awa ia le ngaruenga le tua. Ia mai ale tātou tāpo inga le nei tai au. Na miel whamuli me le tātou kalesia mo ni folfolanga. Fonga ina ile malu tātou kalesia ona e leisi tātou sauninga i le afiafinei. Ma le whaaloa lava. Manuel Sapati. Happy Sabbath. Pea li o tafa mai whaatalofa i lo usolo i o tafa. Lewa foi o le tātou malanga le vai aso e leo se mea pupu. E ona e whaatalofa iai ma whaafelo iai ma whaamanuia e le sapati a o mo lewa noa tātou te tāpua i whaatasi iai. O te whiwhaita wina ia le tusi o salamo e se laus funu mare walu. E ia tusu singa le ona le tō tāwita o lo whapea mai. Vivi ia tu ia o tō ia Iova. A wae le lei lava o ia. A wae whawawau lava lona alofa. Manatu o langona le lei tai ao pe ona ma o le vanoa tātou te mafuta whātasi ai. Tātou te siti atu le vi inga ma le whaaftai le tua. Ia, ona ua ma whaifoi ona moli mai loutou soifua ili nei tai au mātango fio lona sāpati pa ia. Ma ua tātou wheiloa iai lona malu malu. Ma iai le talitonunga le nawa iaso au tātou malanga mai. A tonu ele o se vai aso whaingo fie. Telefo ini whawhita uli mba ni whainga tāsa whia ngai malinu o le tua. Ai o I lava o loo tātou wa aia ma moli mawina ai. Le lofo le tua I loutou soifua ma lo mātou wola. Le ua tātou wheiloa ia ili nei tai au mātango fie ia vi ia le tua. Mai mo moli atoe le ngang whawhtai ma le whamalo le tātou kalesia malo le whatotoa ma lo fo le onosai. Tali tonu e tele fita ma whainga tāsa tātou la asia. Ia ai o ia lava lu I tau uma. O lo ma whai ona tātou wa ai aile sili ese ma le lofo le tua.
whawhelo i atuai le pa ia tele o le tātou e kalesia mai lava ina i o tātou mātua mātutua, ia se ia o lava i alo ma whanau, e ala le tātou tāpua inga i le nei tai au. Whawhelo e atu foi le sunga i a atoa, tā vita atoa, ma le whaletua i a oloa, leo mai tau atu, tātou mafuta le nei tai au, whawhelo i atu. Lau sunga malo le on sai malo foi le malanga manuia, tai tono le nasa fia ngai matiu te le lava yaso lea ua tai mai foi le tua lo soifua mo tātou whailoa i nei tai au. Ia vi ia ma whawhataia le tua. Whawhelo i atu foi e o loo maua le vanoa e mafuta mai e tātou sauninga ma tāpua inga. E ala i le tātou wa lesi whaasalau o le media, whawhelo i atu i ate utou umalava. O le talo, o le ase fe au o filifilia e lana o le nei tai au, ia vea leo se whaamanianga mo i tātou umalava taito tas, a o maua le vanoa tātou te tāpua i atua i le tua le nei tai au. E lava ono tau sila mai, tātou tofi filifilia le nei tai au le sunga le toi ina ia kirisome, o fina ngalo le tua e ala mai eilo na fina ngalo le nei tai au, talo ina ia whaamanuia le tua i le sunga le toi ina. Pawhero i atu le sunga sunga i toina ia manu taala, la whiangai ma tātou tālu sanga i molimolia, ia wale manuia, o le ngaluenga le tua e pei o le tātou ngalue ai. Salamu o se lau su lima lona whai upu mua, aua ne ia te i mātou, i o vai, aua ne ia te i mātou, ai atu ina atu ia te oe le viinga, ona o lo lofa, ma lo whamaoni. O le tātou tūlai, ma tātou talaina le nei sauninga, i le vi inga o le tua lua se lau se fulu maleiva. Lua se lau se fulu maleiva le pese, o le a tātou tūlai, ma amtai nei le tātou tāpua inga le nei tai au. Tu
whauau le tātou, tāpo inga ala le tātou talo, tātou sa ili rumole tua le talo. Moni mawhamaoni upola nei vi inga le tua langi fitalia i elo nuu mau tangata ni tai au mātango fio lo usapati. E au lavone vi ia ma whaane ne ina le tua lau alofa sili ese le tua i lau whanau i le nei tai au mātango fio. Au au fale mai lo nuu le tua mai le nei tai au ma mātuto tepa la mātou wa aisi ui la nawai aso sa vau se ese ailo nuu ma lau whanau i au ngā luenga mtiu te whai. Pangale tua i le lofa maleanga le leita i o lau fio le lātou soifua ma la mātou wola. A waite tonu lavo mātou loto sa iai whai ngata, sa iai whaafita ule o lava le malanga le maliu ma le oti. Peita i le tua o sopoloa ia whai ngata ma ia whaafita ule. Wa fe mai manu o lau fio ma uftia ilo nuu le nei tai au mātungo fia. Whaafteitele le tua i le lofa mleanga le leita i tai o lau fio e soifua mleola le ngate le tele o le o au whaamianga i la le tino o te tausi ma e whaamia i a te mātou au le ola tulu i le aso mle aso whaafouina i pea lo mātou ola le li e. Whaaftai le tua le nei fui sāpati mātango fia o le ngātou whiloa i lo nuu malau i kālesia o mātou ainga o e mwhaina ase si mai le nei sāpati. Au sila na mātou whaaftai mātou te mafutai malau fia o mātou te whaalongo i lo wheta lai mai e ala ia o whiumpa ia le nei sāpati. Sila na mātou whaaftai atu le tua le taulanga le tongi ola na e saunia e ala le maliu o lo wala pelo i siu kariso. Nei le whano se tansi o mātou uma. Ai a mātou maua le manuia ma le ola e whaavaua e saunia mo i mātou. Pangā lea le tua, tene na ua o le lofa mleanga le lei o lau fio. Ia mātou lavo se whanau on sala i ate oi. Mātou te tau i lau fio i mea mātou te whai e le tusai ma lau fina ngalo leli ie. Te talo le i whongalo nuu le nei tai au whaamole. Se alofa mai e te lia le mātou i whonga le nei tai au. Telo me mātou te whaia le tua e puai o mātou loto e mea leo langa nei o me pala ma mawai. O mātou whaangalo ma la wha i le lofa ma le anga le lei o lau fio wha mole. Ia e tonu wā ma ato o tō me umale wa ai le tangata le tua peita. O lau si le whangati le tua e anga sala lava i mātou i o luma. Talo le fonga lo no se e fa ma e fa ma ngalo le matu tapo inga le nei sapati. Au matu fa longo sauni i lo feta lai mai le tu nei tai au. Tuina at fa to la ona. Sungo to ina ya fa lu ki some le la wala mai lo fina ngalo walo nu le nei sapati. Tau iana o se au no ya la va ai lo fina ngalo. Ai o feta lai mai o ya matu fa longo. Talo e whamia lau auna lan tā penanga le tua, ia e le anga le lei o lau fia mo le malosi ala whonga ina o le whau whaaptoa nei sāpati. Ia e whamia lau fio. Si le whone tala i lātou whaafonga ma la mātou whaalongo, mātou langona lau wheta lai mai le li e. Si le la mātou whaalongo ma whai e tusa o lau lava whina ngalo. Te talo le tua i o mātou ainga mo wo e o mwhaina se si mai le nei sāpati le tua, o mātou whai tāpua inga whaatasi o luma. Ia tuina atu manuia o lau fio e whaanuia ia te lātou. Sila la mātou mantua le nei tai au le tua tuina atu whaaptoa le mātou te talo lau ona whai whiau. Ia Pastor Henry le nei tai au le sāpati le tua. Mo o tala lo whaata o tolia lau ona i mai o le tino le tua whaamole. Mātou te talo. Ia asiasi atu lau fio mai pai atu au whaamalo longa i lau ona. Ne e whapenat, to e whaafosia le malosi, a o whenga e mtiute, wheau ngā luengo e wāla wina ina. Ua whamia fo i le whaltua, mle no whaalo le tua whaamon mole, e iei le file mūma le anga le lei o lau fio. Nisi o mātou mātua, ta māmtina mātutua lo whaata o todi e mai o le tino, tono mautanga singase po a inga, po whea lava le tua,
Mātou mantua lātou malawal nei tai au ye le wha malo longa lau fio wha mole. Ale ngate lea mātou mantua nisi o lau au whai ngā luenga le tua nisi o au una whai whi aulu malanga mai o na o sa ni ngā malosi le tua o na mai o le tino wha mole. Mātou te talo ia pa ia pe ia ilo file muma e wha malo lo ia te lātou. Le ngate lea mātou tina atu lau I kāle si a inga malawa lau ngā luenga le tua I Wellington le Samoa wha mole. I iai munui o lau fio I ta maam tina le au talvau tamatine. Se o lava I alo ma whanau o lau I kāle si a wha mole. Le tua o mātou o lia nei sa pati mo mole nei masina whai o le nei tausanga. Le tua mātou Bole mawina lo wanga le leil fo launga lau whanau mai ala matanga se o mele nei sa pati le toi masino le nei tausanga. Mātou te maofa lava le tua lo wanga le lei. Le tua mātou te tuina atu ia te oe. Toi asa mo toi teimo le nei tausanga lo toi savalinga lo nuu whamul mole. Tātou malanga ma oe. Tātou fo lau ma lau fio se ia tuta atu le saulo ka le sia I whae ungo le nei tausanga ma mātou tu vai atu na nā tausanga fau. Le tua iai lo wanga le lei ma lo file mu. Talo whaapitoa le tua mo le au whainga luenga le tausanga fau. O te tofi ma wala uina le tua e lau fio. Nisi o lau e kale sia mo ulantou tani atu le wala au lau fio le tua mātou te talo le nei tai au. Iai le anga le lei ma le file mu lau fio lau au whainga luenga le nā tausanga le tua. O nā ni au ona vai o mātou tangata ma le whaatau wā. E mātou te wha moe lau fio wha mole. Ia tātou malanga ma lau fio tai oil matai o ngā luenga. E manu ia I me onga. Tātou ma lau fio le nei sa pati. Sa uninga o lau mulmuli mai po kalame ala le whiau le nei sa pati. E maise tu lau tutoa lau sa pati. Tātou ma oe iai uma ina wai o le nei sa pati no po le manuia. Tu mau pe le vi inga lau fio. Pamia mai ale I fonga ma le tāpo inga lau whanau le nei sa pati wha mole. Talia mai ala mātou wala au ono o Isu o mātou wole ma te talo atuai nei. Amene. E whauau le tātou tāpo inga le isa pati, e ala tātou whai ngā taulanga atoa mā tātou sulai. Wala watu sunga te akono mo le wha mabupaina le tātou taulanga mo sulai. Whaatai. Ala watu ni puno mai uta wala o wheri tātou talo mo le tātou taulanga. Lo mātou ta mai o le langi,
Mātou te whaafatai tele lava le atua. Lava i aso sa ngā lulu ei mātou lava o lau whanau tiu te mawhaiva. Tele whaamarianga na e ina i o lātou ao ma mātou lima. Leo o mātou tu ina atua ile nei taulanga i lumo o la o whio. Mātou te talo sei e whaapaia mwhaamanuia. Sili o na whaongaina lau alofa mo i mātou. Mātou te au nā tua i e whaialo whirangalo. Ai leo mātou loto. Le mātou te talo e alatu ia Iesu. Amen. Whaaftaia ia sungai to ina mole, whaafilo inga ma tālo sanga e. Ma moli nā tuai ia, tātou umailu mole, no whaali i ole tuale ni taia ole sampati. Ia toi e wha sautolua atu, whaafilo inga, tātou e kālesia, pio na masani ai. Ma i tātou ua sia le tātou kālesia, whaatalo whaati ia tātou umalawa, ile nei tai au le sofa manu malo i sukariso. Ia misfo unisi o la tau pe o tātou no mai, wa wheiloai. Ia pe o le fo mai le fionga ia a toa, ia le oto e wheiloai ma siona whalitua ia tole pai, lewa fo iaso. Ia nei tau sanga ua mai atu. Whawhile atu le au talavou, whawhile atu ia tau, haloma whanau, ia mese le whaletua le tātou whaiwhi au, Teresa ma le no whaalo, whaafilo iatu. Ia ole atana ole, o nisi nao la au le, i tonga la au ole, altina, ai whaasusuina la ia, le tamaa. Ka tu mai tau mai luma nei. E tolu lanu ia o fuara au. Sama-sama mu pai. Ai o te ilo ai atu. Le tu sa fu malanu vo yo. Fuo na ia fo I la au. Mu sama-sama pai. Sama-sama pai. Ia, o lewa tātou whaanga solo I tau o le tau sanga. Le whato te atu lea, le spring. Tau tu tongo ai, ai la au, fua ai la au. Fele leima, tu tū lunga o, funga la au. Spring. A lewa tātou iai lea. I le taimi o le mawhanawhana. Pa mai tau ina, I tau ese I o le tau sanga. Ese fo I mea te wa ai. E peila o le tau lea. Te wa ai ese le mātango o fio. Fuala au, fungala au. Ila au. E te vai ala mu solo ia manu fele leima tu lunga o fungala au flowers. E oa I meo butterflies. Pepe. E whewai solo. E le sisi tango fu iai no tātou samo. Pepe na I mea ele. Ta peina. Ala fia feola. E o fu ilango meli. O ie. E o tamaia tu wai lunga o fungara au. Ona mimiti leo lea. Me suma lie vo leo nectar. Le mawale hani. E le fifi tātou. Le hani.
A o lai le sama. E se fo iona fōlinga. E se fo fōlinga sama ia. Te le tātou e. Tā whawhao e. I le beach. Tā whanga tulo. E whai fo le touch. Ia le masani ia. Tātou ne. Tā alo le. Pai. A o fulana mungala. Te wa ai e tofu tangata mara. Whangu vai. Whangu vai. Te le tangata e. Yo tā whawhao. Tā whawhao. I lea atunu. Mo lea atunu. Pe yo Rachel ma. Vai i lea. Sao i fu e o Samoa. Amu ia lātou. Nise, la whai malanga fu i Ausitalia. Ia po Okilani. Ia po lo fu i Queenstown. Ia. Te masaloa u ia e. Whai malanga i tonu poro nei. Au nisi nei o fuala au e. Ia olo le sama. Tau vela. Ia tamara le fie tātou. Ola watermelon. Ole rock melon. Ole honey melon. Te tele. Ngai melon na. Masani tele. Ia tate masani me o. Fuala au. Ai o fulana vela le la. E te tua le tamale malulu. Askulimi. O le fia yo tātou le askulimi. To ina le ia. Tito mtaafa. Fia askulimi. Ai o le taimi foi lea. O le tau mawhanwhana. E te vai e. E pusa e tua le ainga. Pusa e tua le ainga. O paka. Ngatu nei palangi wale ini. O ngā umu poni. Me whai papiu. O ne. Taimi o le. Tau mawha. Ma nongi o le. Tau mawha. Taimi o le tau mawhanwhana. O le tau leo le. Autumn. O le tau leo le autumn e. E tā ua isi atunu upe o kanata. O le fall season. E mafua mai tā ua o le fall. O na o lau o le lao. E to ulu. Pea o le taimi lea. Taimi leo le. Autumn. E le ngata ina maaiwa. Soi lau o le lao. Le mātango o fi o lanu. Ese. Nanu aulo. Mō. Nanu moli. Sama. Mātango fi. Aiwa. To ulu fo lau o le lao. O mai lole le tau le whaale fifi tātou. Tau leo le malulu. Malulu. E ke mga mise mawhana. E te tafu le afi. Yo lo ofu mawhana. Jacket mawhifia. Wa maka fuinga e kau le alu fafo. Peke whia lua. E ke ngofo ai lo whale. E te vaia fo ila aua. A makanga. Piwa. Pepe i lalo. You know? Te vai aku pe ua. Muli se malos. A ua leifu ni lau. No mātu te maralang. Te talo i lau fio. Whamanuia i lau upo i le nei tai au. Ia o ngā i le whai launga. Ia o ngā i lau whaafonga i le nei tai au. Ono o Yesu. Amen. Tātou tala noa. Ai tātou te le tala noa la. E wala au atu i siau whanau. O la o fai pese lea. O la o fai pese lea la iai nei. Po o feo te malanga iai e ave la o fai pese lea. Pau wasi wha alawe lawe o la o fai pese. O le taunga tāi o la o fai pese. Tong taia. O te whaftai le whaletua e Naomi. Se tasina ia tu whatasia no tama. Ia mawa aia ia le pesi ale whanau. E le whaingo fie alo ma whanau le kai. O le ma kua ula valea. Kua ula valea. Ia. Whaftai mātua. Mara una mai o tō whanau. Lo to fa fonga la leo le. Le fa nau. Pe ya leo fo le moana ma. Pasifika au fa pese ia. Tanto. Hello.
rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. God loves the weary, but they're too weak to try. He feels their pain, He loves their shame, He cries for those who cry. He won't give up or walk away when other people do. 'Cause God loves people more than anything. God loves people more than anything. God loves people more than anything. More than anything, He wants them to know He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. God loves the wounded who stumbled into sin. He reaches down and pulls them out and cleans them off again. And He will heal the broken heart that's given up on love. 'Cause God loves people more than anything. God loves people more than anything. God loves people more than anything. More than anything, He wants them to know He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. He'd rather die than let them go. 'Cause God loves people more than anything. Tai le whanau mo le pese mātango fie, tātou lala mai lalo. Pe o le mana o le whanau e whaatino lo le temina i ale lei. La tuatu le wanoa nei, i le whanau, i e whai e lātou demonstration. Pe le alua tō le taimina i mai whai ao o le whanau wa e le... Tu te mai tau mai, i tau ia na tātou ui mai ai, spring, summer, autumn, winter. O le whai tau le au papoto ma saintisi, ma le tō le, ma ai tau. Whai mai e mafua mai le, ta amiru sanga le lalo langi, i le la. Ia le lala, whatino atu e le whanau. Ia le tūlanga lea. Ia a mata. O le la lai tutonu. Ia ba ai o le la lai tutonu, Charlie. O le taimia lai whapi o iai. I o le la. O le taimi fwoi nai maramalama ai pe mbafa na whanai. Le nā fwoi pito le larolangi. Ai a whapi o ese la. Male, mai le la. Ia ona poungi sālea pe le maua sea. Se la ilisi tu. Sinata whawhaingo fie. Le lei whawhitai. Whawhitai. Thank you. Mai a le sauninga o ia ona vaaile o le tusia le pese ia Naomi ia mo tau le vaenga. Pea mai a le sauninga, ai lor temi nei. O le tātou tusi whaitau. E maua mai le whailaunga ma tau pe tolu, o lana whaipumua e whaangata mai le valu. Pea whaapea e le leilau wa ai mai tua. Ia tātou whaitau whaatasi. A whaapea iai lau whionga pa ia le tua. Ia mwhaiona e whaitau mai ai. Tātou whaitau whaatasi ai.
O le mea malona tausanga I mea uma. Ma ona lava po I mea uma lava I lalo o le langi. Ona po e whanau mai ai. Ma ona po e oti ai. Ona po e tuto ai. Ma ona po e liai ai le mea na tutoina. Ona po e whasioti ai. Ma ona po e fofo ai. Ona po e le peti ai. Ma ona po e ati ai. Ona po e tangi ai. Ma ona po e ata ai. Ona po e tangi fai tangi tui ai. Ma ona po e sa ai. Ona po e lafua i ai maa. Ma ona po e wha poto ai maa. Ona po e whea songi ai. Ma ona po e le whea songi ai. Ona po e sa ili ai. Ma ona po e tuua e ua le. Ona po e tausi ai. Ma ona po e lafua ai. Ona po e sa ei ai. Ma ona po e sui ai. Ona po e wha longo ai. Ma ona po e tautala ai. Ona po e alofa ai. Ma ona po e ino ai. Ona po e nofo le ai. Ia tātou au talvou, mai nā tau. Whai ona whai tau ma le tātou. Ngana whapelotania. Everything. And a season for every activity under the heavens. And a time to die. A time to plant. And a time to uproot. A time to kill. And a time to heal. A time to tear down. And a time to build. A time to weep. And a time to laugh. A time to mourn. And a time to dance. A time to scatter stones. And a time to gather them. And a time to embrace and a time to refrain from embracing. A time to search and a time to give up. A time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to mend. A time to be silent and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time and a time for peace. O le matua le tātou launga mo le whai mua. O le mea malona tausanga I mea uma. Maona lava po I mea uma lava I lalo o le langi. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Ua whaotuina se manatu. Pea no suina le whanau. God loves people more than anything. E lei se si me sili le fina ngalo le atua na ilo oima. Ne lofa. Ato ne visile. Ala me o tato ua I. Tau. E se taimi tato whaanga solo. Ai o tau ole soifuanga ma leo langa o soifua ma wolai. E whātau? Whātau? O le aare tau mua? Spring? Summer? Autumn? Winter? O isi a mata mai le winter. Au a masina. O le spring ia. Kai kolu masina pe kai wha. Tolu, O le tau tutonga po le spring, o le tau o masina nei, o September, October, November. Lena mai atu. Ia leo tato I ne summer. December, January, February. A ola le tau lea to ulu e lau lau, autumn. O mati, Aprila, May. A ola le tau malulu. O Juni, July, Augusto. Whātau. Ai, ka tātou mawhau le, tātou kalesia. E wha kuata I vai vai ina, e tau sanga, Kai kolu ho ia, masina, I le kuata. Peno ta ua le taimi ua sola, le ua, mua atu na whaatino le whanau. O le mai tau nā male, tūlanga o ina, o tangata popoto saintisima na to va ai le tau e ola fo I fai a onga wa la tu ia o ina le whanau. Fai mai o tau e mafua mai le fai ngā malanga le ale
Tātou lalolangi. Whaata milo I le la. E peifu lele. E tilt anga I le la. Yeah. Ko e tilt away from the sun. Ne wha mai e maua I le. Tau ia o tātou. Iai. A tātou asi I le. Tuspa ia. Pora se tala mai le tuspa ia. I unga tau. But in the Bible, winter, spring, summer and autumn are spoken about in relation to the agricultural activities of planting, growing and harvesting. E fulinga mai e ele fasota inga ili fai mai o le tuspa ia. E ele fasota inga o tau male taimi e to tō ai le whaatoanga. Perulu e whatu. Ia, te tupo ai. Mai ele taimi a sele ai. Tātou mau le tuspa ia. Si whataita inga la. Mai le teuto no me sumal tasi ira na wha upa sumal wha. Whai mai, then I will send rain on your land in its season, both autumn and spring rains, so that you may gather your grain, new wine, and olive oil. Ona ofua ina tu lea, o le ua ilo o tau nuu, I ona tausanga, o le wanga mua, ma le wanga muli, e te whaapoto ai fo I lau saito, ma lau waina, ma lau suau. And the Bible states that the seasons are fixed and managed by God. Ile salamo le fitu sumal faro le faipa sumal fitu. It was you, God, who set all the boundaries of the earth, and you made both summer and winter. Famai o oe na e tu ina tua oi o le lalolangi. O le tausanga vevela, tausanga malili. O oe na e whaia. Longa o le atua na whaia tau. A whai na whaia le atua le langi ma le lalolangi le fofuanga ma mea uma o iai. Include le tangata. Pa pena whana tau. Leo tātou mau matuspa ia. Te mōli mau mali ke nese. E valu ron fa ipa lua suma lua, taimi le whato a male lolo. As long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. O aso umole lalolangi, e le toi utu wai o tausanga e lu ai, ma tausanga e sele ai, o le maalili fo I male vevela. O le vai to e lau, male vai palolo. O le au fo I male po. Our world created and managed by God is structured to meet the physical needs of all creatures, including humanity. O le fofuanga o mea uma, na fofoa le tua, ma wa aia le tua, I se tūlanga le lei, ina ia metai physical needs o mea ola uma, mana onga o mea ola uma. E au fia I la ma tātou tangata. Ai whai mai le mātai o le māsani tātou le maulea. Ono luas fuma le ono. Ia o tau wa ai, I manu whele lei, la tau te le lulu saito, pe sele, pe whaaputu I whale saito. Ai whanga ina I la tau e leo o tauta mā o le rangi. Ono whai mele o le sili lei. E le sili ea, lo o tau le lei, I lo la tau. Human beings are much more valuable than animals or birds. Pei au le pese no suina le whanau. God loves people more than anything. E lofa le tu le tangata ni e fofoina. Po le ale le lei o fofoanga o isi mea. Sili ale finangalo le tua o e maa.
And for this reason, we can trust God to superintend the seasons of life for our overall wellness. E aone tātou whaatu tūma tali tonu lea tua e pule a oi me uma e iait matau nei. Mō le manuia le lei o le tangata soifu. Whai mai le Isaia whaase fulu anona whaipo e tolu sfuma le tasi. A o e whaatari tali ia iowa e toe whaafo wina lo lātou malosu lātou te le si ia e apa au peio aitu lātou te whemoe ai le vai vai lātou te sama vali ai le tinga ina. God promises to provide for those who put their hope in Him and when they call on Him to meet their needs. Mana tua ia teimi pā ta moe. E le umina ta moe whanau tua e vai vai. E ola fo I tau o le soifuanga le loto, tau soifua ma olai. E le umia e waranata. E o e kākou le savavali. E le umia savali e sua se fastepu e nofo ai. Ia pose la au e nofo ai. O vaenga I o tātou launga ni tau. The 4 seasons of the year. Spring, summer, autumn, winter. Wha vaenga. E se tala, I se tupu. Mauna tali e tō wha. The king had 4 sons. And to teach them an important lesson, he decided to ask them to visit a cherry tree in a deep forest. O le cherry tree, salo pe tu masani ai. A tu loto ina le masani. Tali oa. A wa o fu o le cherry tree. Le fa onga le keke. Le fa onga le keke. Le fife ima soema. Pa so oma. Ta ala. Pen. Na toi fifi ai lupo. Le keke o Christmas. E te mawai, tamaya. Tamaya la iti. Mumu. Tamana na te au mai le teistole. Keke. Poto le to ina ya talio. And during the big winter, he asked his eldest son to go and see the tree. And come back with a description of the tree. The prince came back and told her, the tree is barren, old, and hopeless. And not even the birds are coming near the tree. It looks useless. And maybe it's better to cut it down for firewood. Now in that way, ele tupuno na tali matua le, ile cherry tree le, ile va matua. E temi le ua, le vela le tau maruru. Ia foi mai mase, tala, po hafo linga o le la au. Ina ua foi mai le tama, fai mai o le la au e. It's unfruitful, unproductive, bearing. Umatua, kako lo, kako maku, ia kako maku, ia wa, kau le lunga kau au, ia wa lalo, kako, umatua se fua, ia kako do inga ia kako aku ia tu ua lai lunga, tau au, ia tu ua. Hopeless. Famai, mole ini la ni manue fele leima ma tu e lunga. Pena no foi. Ai famai, e sile pe tu ila le. Fi. Ile va inga le alta matua ile la au le temo winter.
And during the middle of the spring, the king asked his second son to visit the same tree and come back with the description of the tree. And he came back and told, the tree is not barren. Rather, it is full of beautiful cherry blossoms. It looks young and promising, and looks, surrounded by the butterflies and bees who are enjoying its flowers. For mai le tala le tamalo na lua le, ina ua fo ima le taimi leo le, o le spring. Ai, tala le ile na sau. Pa mai ile fua. Alo ke vai ua, tu tongo eia, fua le lau. Oso ata tupu, o lafo. Flowers, o kele meo fungala au. Ma ua, ma ia fo le, cello, pepe, butterflies. Ele pepe le masoi, pepe, butterflies. Ma meo, bees, bees, langomeli. Te mai tau ina la langomeli. Umana tu le fo la au. Na lu le tu le fo la au. E le nga, ma tau lia le watu mali po le nio, o le si fo la au. Ame o le si fo la au. Ona mau wa le si la au. Poto yo le meola. Tu meola. So le va ingala na le tamalo na lua. Ina wo o mele sama, le o tato le sama, to ma fan. The king sent his third son to see the same tree. And he came back and said, there are no blossoms, but the tree is loaded with delicious cherries. They look mature and valuable. There are many birds living on the tree, enjoying the fruits. Famale talale, tamale no tolu. Mole ko ilangi fua ye kau oso. Ai o makua lanu lau avale la au. Lau lanu me mata. Ai o le fua ia makua pula vevea. Sumalie. Taimi leo tama fana sama. Ai wa tele fo manu fele leye no fo ilungo le la aule. Ma ai tau mafa. And then the king finally he asked his youngest son, le tama le wi, pol tamalon fa, to visit the same tree and bring back a description of the tree. He came back and told, the tree is not barren, rather it is full of beautiful cherry blossoms, looks young and promising. Wa amata ona pula lau, tele lau, wa pula. Felano luai. Ai wa to ulu, matan to ulu. Ona fa mai lol fasili ale tupu ilana fa nauto fa. What did you learn from the experience? Na asa me na to wa o ina mai le. Mele na tupu. Umisi na taimi on nofo pela uso to fa. Ai oso mai le la titifa mai. Like the tree, we experience different seasons of life. And we are greatly affected by them. E ai foi tau whaleanganga, pe o tau o tātou soifua ma o wolai. Ai a fia ai tātou. E a fia le tātou tau sami, tau mafa. E a fia tātou ofu. A o mele winta ua, ofu la, Jack and male. Mafana. Ai o mai fuli sama ua. Na le mitiafu ma tolo, se vai justoso. E a fia.
E a fia fu male mood ole tangata. Isi kai mie nga pe a o mai le tau malulu. Piwa kau ke kongo fia vo ia. Poltina poltama. Ah. Mave. Or kwai. A fia. Te fai mai le lai titi. We should not judge our life based on only the current season in our life. Awani tātou whamasinoina. Leo langa male soifuanga I se tau e tasi. Whaatetainga. A whapene o ole whaimalanga le tātou e kālisia. Matanga ruanga te tasi. Ile tausanga. A makalo le kwata momua. A ruwa mai. Ai longa ho ie umma. E oki le kako. A olele io ole se kuata. Olele io ole fai unga. A ole ua faila. Famisinonga. E fa pena fo I tato e ste mi tanto te famisino nai tanto walo mo fana. Awa. Te famela titila. Every season has a purpose. O tau uma e le mafu anga, e ile le lei na fai ai le tua. And no matter whatever the current season is, it will change again. Po le hali tūlanga o iai le tau o lo iai nei, pei o le tau o tātou i nei mai whanwhana. It will change again. Sui. E umalo fo I le tau mai whanwhana. Saulea. Otoma. It will change. These different seasons can be likened to life. Winter, spring, summer, and fall. O tau nei e wha. E pei lama o le tau o le soifuanga o le tangata. Mai le masina, I le masina, mai le aso, I le aso, mai lea tausanga, I le tausanga. E pei lawa le nā tula o mea I le fofuanga, e whapena fo I le tātou experience. I tau ese o lo tātou, o soifu maolai, mai lea taimi, I le taimi o le tausanga. O le se senga lea, o tau e pei ai o le tau malulu, tau tongu ae, o le tau vevela ma le tau to ulu ai, lau la au. Tātou toi fo I lai tua a mata mai le tau malulu. O le ase, pi o le tala le lila. Fa mai ele se, wa le ni lau. Ai fo linga mai ua, le se fa mo la au. Ai pe ua, pi o kakop. A o le tau malulu. Ai bala au sesi. E sau se fe au. Sau e au mai, e ke vai ele sa ele mai. E ke vai e. E makua, a fia. E pe tau au mai ele tulanga leo le. Fa no noa. Ole. No futotas. Mai. Loto nuti mo moia. Pia al taimi leo le winter. Le ini lau. E o mai fo ila le tau ole. O le spring. O inana te au mai le tau ole. Fa mo moe. O le ola fo, new beginnings. Opportunities. Ava noa. E ta tala mai. Toi mo wale singa ruanga. Toi mo wale si manuia. Ala tau mai whanwhana. It's a sign of growth and need protection and abundance of distractions. Whai longa o le tupu maola. Mai mana o mia le puipuinga. Mai iniseti ma manu whaanafua. O mea e ave ese ai le tātou wa ai ma tō sina iai.
Lau fai whātoanga, te wa ai e. Kai ko sa mo. Pula le au la kala pula. Lata ina pula, we loa le fai whātoanga lata la pula. E watu mo le tanga ua. Ka vai, ine te ua awha inai manu. E whapena fo ilai le, la au le, cherry tree. E alu fai whātoanga whātau me le neti. Ona milea ka vai. E le whātau me le taimi la umakua, e ke laku. O la umakua leanga umai manu. Ai whātau me le taimi le elei, matua ma pula. Le whamailea. O le tau hoi lea. E tele i o mea tō sina e le wa aia le tangata. Ave ese ina e le wa aia le tangata mai le ai sao. Ma le wa aia le tua. Kei minge i o whātau ngā. E ke wa e la a mai selo matua mingi kanga pepa whātau. Tolu le situ. E la ke fiu e whaakari. Ala au kilo ki o. Au kilo aku I, tango aku le ofu, tango aku le meka alo mo kamiti. Distract. Ta ua le sunga ia, to ina ia semikuresa I le pola so lulu o tuana. Whamai, e aua fo ine a vea le tātou fia tele, I le tau o le sama, po le tau mawhanwhana. E wha ngalo ai le tātou, mafutanga vana lata male tua. Relationship. O le tau ole, to ulu o lau o la au, autumn. Successes and achievements. O le taimi lea, o le autumn. O le taimi lea, o le seleselenga, I fai whaatoanga, pe o le tau ole tuspa ia. O taimi e sele ai. Fua ole. O whaatoanga. Taimi le to ulu I lau. E le ngata fo la I whaamunu yanga, ma mea ua ausia, ai te maua fo ia, mea ua le o I ele tamu whai. Failures. Le manuia. Tātou pe kai mire le sele ka ko sama sama ai fa mai le tusi sa tanto fai tauina for everything there is a season. Ecclesiastes tells us that God appointed a time and a season for every activity under the heaven. Ua tātou loa ma silafia, le tātou olanga, ua tātou tofo iai, I le taimi e whanau mai ai, ma le taimi e oti ai. Taimi e tātou te whaanono ai, ma le taimi tātou te fia ai. Even good and bad times. We experience that. Ai uia I mea tutupu I tau. What remains constant is that God loves you and me more than anything. He is right beside us during natural seasons, training during the year, as well as each divinely appointed season of our life. E tu mauale le lofo le tua. Po le winter, po le spring, po le summer, po le autumn, e tu maua le lofo le tua. Ale na tātou o mai le, amatango le netau sanga, ko viti. Malanga le meliumu leo te afia ne tātou ainga, whaalawe tutupu. Ale o tātou o mai. Ona o le lofo le tua. E alana ave tātou e le tua. I le suinga o tau o le soifuanga. Ma le olanga. E iai le manaonga. E i le au ngā.
He uses them to shape and mold us into who we created. Pei ole fai po mea. Ta vili ole awa ya ku fai po mea pe kau oso mai po kong. Ai ni me tau pupu koi mo note ku yai. E fa pe na ona fa so swani I leo langa ma le soifuanga o le tangata ki sano. E iaia plans ale atua mo oema. Mo lana kalesia. O fuafuanga mo leo langa whaakiusana ina ia tupu. Ia sui mai ile leanga ile lelei. Mai le tuai ile fou. Ile tātou whaasolonga o taulo tātou. O lo tō soifu mo molai. Ile tūlanga whalenganga. E fe soson iai. E build le faithful tātou. Ne ola whatutua. Tari tonu ile tua. Builds our faith. And brings us closer to Him. Ele ngata whapena ona. Nai lunga le tātou ola whatutua. Ai whapena fo ina au mai e tātou. Ia lata ia te ia. No matter what season of life we are experiencing, He wants us to take His hand and walk side by side with Him. Po o le ale tau o le soifuanga, o lo tātou o whai malangai, o le mana onga le tua. Ia tātou savavali, o lima whaatasi mai. O le tau o le. Whalenganga ile, tūlanga le to ulo lau. Autumn brings us cooler temperatures and falling leaves. O le tau lea, maia le tau malu. Hi fie tātou le tau malu. Le tau lea, to ulu e lau. E iai se au onga au maia I, mo tātou. Awa o maia le lau. E taimie, e lusi e lau ngā ruenga. E le taimie le maua le soifua malolo ina lei. E le taimie wha le tonu ai le maafutanga, relationships. It can also be a time when God calls us to let something in our life fall away. E iei mea o le soifuanga ma le o ranga o le tangata. O le mana onga o le atua ave ese. Tu ese. Pei o le tu ulu ese o le lau le lau. Holding on to things we shouldn't invite trouble into the new season. A walo tau fio mau I mea wha le tonu ia. E a whai nei lesi tau le la soa. O le taimi fo ne to uloi lau. E te wa ai mo fungala au. Ua le mahatana le lei, pe smile mai. Au a makanga, wo lalo. Ua whale kong. Kala kua ki ua pepe ngai flowers. Ala e kam whaliki a konga tau mai. Mo la teu. Au le matango fie. E oa ila au. E ila au. Pape na fo. E te me, e wa ke me ke tu e lalo fa mala te na me se. Ea, felesi. Vile lalo. E fa pe na le o langa mal sui fonga nei. I tau ia lo tanto fa malanga. Tanto te pesi. And leaves us feeling spent. Spent means worn out. Feel exhausted.
ua makua e vai ia. I ke whaalongo inga lale manatu lea. I ke mio kako matanga luenga. Fia umalinge kausanga waka le lava. A mai a voila. Leu mai a. Foi mai ia. Fa fitai o le mesi li lava leua. Ka mapu e ai. Busy. But spiritual autumn brings you rest and a time to reflect and recharge too. O le taimi leo le to ulo lau lau. Na te o mai se taimi tau nei malolo ai. Mai mana o miar malolo. Ma le taimi te toi va ai. O hani mea le leia sa e mau. O hani fua na e maua le lei. Il fatoanga. Keep it. Ai ni mea na faale le lei. Ave ese. O mea ia le lei. Ave i lesi tau. Toi whawhanga ale maa. Toi whanga ale maa los. Recharge. Pe ia ale maa le tavale. A o nga vai. Koe whanga. Nga kia koe le mai. Boom. More mouse. All of a sudden, is God calling you to let go of something in your life that is interfering in your relationship with Him? E se vai ngol sui fonga me lang. Olo tomo fai na tu ia toi ina ia ave ese. Fa pa u ese. E a fia ele mafutanga mai. Io quelle che fai io fui a che le avevo. Are the past mistakes you need to let go of? Any mistake, fale ton. Tona. A fai ai. Kala ngo so. Mali vo o ko se vo nga kai. Fa mangalo mo so. Es el manager. Nang o meia, e o mele stress ni mavavo. Pare fa mangaloses. I peteites. I polale tu langa. E nga te mo wale stress, e ave esel tanto ai sa ya Yesu. Ma tu matai o le melo tanto tu matai ai. Le langi ma le ola fa va. E le mafu angana. Fai ele tuale. Le taule ole malulu. Pe antato mai tauye. E lo no winga le lei. Ma le mafu anga le lei na fai ele tua. Si la fia le tua ina ua fai le lang. E tau na matua malo lo lei al tangata. God knew the earth needed a time of deep rest. O te mana tua, tātou ia whai whātoanga i Samoa. Ma kou ia sa whai whātoanga. E te whārongo ina e whāpele e tō ina, pol whai whātoanga. Ma i le tātou whanua lea. Tu e whāwahoa. Aua ni tō ina i se mea. Se i se taimi. Tō e moa ni mea ai ole. Palpala tulo. Ona toi tole e o me to. Ufa parang folo le, fallow. FALLOW. It's a piece of land is left uncultivated for a period in order to restore its fertility. E ola fo ia tato, mena mi ale malolo. Ale wa ka ko mo fa un ka sanga. Leo malo
Malolo mai lau whinga luenga, malolo mai lau aonga, malolo mai le kalesia. Ko recharge, mo tau sanfo. E o le tātou atua, lena fōfō ina me oma. Uma lo le fōfōanga, male tangata, pale lio na ngā luenga, malolo. E o a fo i me ola, ari, e o i me ola mena o mia le malolo. Any more is hibernating in winter. Te me tau ina le manu leo lea, o le pea. Pea makua kau samia isi tau. No olo le winter, o moe. Au wala kia lui fafanu le pea va pea le koe ala le pea. Len kia ua, fa le tonu le pea. Lea ie, le toe ala le pea. O la e whai malolonga le pea. E fa pena fo ila au. E malolo fo. Pea o le, la au le winter. E ke vai ua le engi lau. O lo mangaku ua, wha le kongu le lau uma. Le seola. Mana tua te mi Samoa. Tu le, mo whawhia tu lau. Ke la kula se la au hole wai, whape o, maua. Ke la kua mango hole wa, le ua, le lau. Ai ke pingi a koe. Wala maka. Taste your life. O la i le ole la au. O la fu sa amore la au ia. Ia vangea o e kakou e momoi tonu fale. Mo le mafan fan. A le la au o la e makua kusa o le malulu. Lei le ola ia o le la au. The roots and the core of the plant. Nei le ola, nei le malos. Sefe inga. Si ia koe o le taue, tala whea ngai. Kei mea toi tupu ai. Kei mila ngā koe. Pa ngā koe lo ele. Le ola mal malosi la. The leafless trees of winter may look barren. But they are showing us how to be patient. Stand firm in harsh conditions. Okay, lo lale. Kako vai la au. Tolu masina. La kuku la au. Ile malulu. Ele ope. Ala ola. Tolu masina. Ko mai la ya kako. So le ia wa le vanga fakario. Ale fako ali maminki. Le ongosai. Le se ongosai. Ale fai mai le lau. Ali. Si ka ongosai ri ka ko. Ka fiu ka ke ngofo I fafo le malulu a ngale a o moses full minute. A le lau. Tolu masina. Ala ola. La mo malos. Ele ngata ile. O le tau le o matua ma ati mai. La matua ma wa ale le la au. E ai fenga tama. Ki tau le soifuanga. E to singa ele va ai. Ma e matan tau malu lu e ai tato. E mai tau na. Ma wa iai. Ma wa ia Yesu. Le ngate le ole taimi le ole winter. Ile au fai whaatoanga, au te loa kule au kuso, le au kuso wala se tasio lau fai whaatoanga. O yo, ngafo, tole pai, I fui lani whaatoanga. Whamea a ole le winter, ole taimi le, fai le plan, whaatatia fufuanga. Ia, o atu I le spring, le ua ia ia, me whaatatia ia ole, whatu lea me lengi, kaunga koko I pito leo le whale. O isi fatu ia le ola, ia ua. O fatu mai e kaunga,
Whatoanga ia, suinga tuina ia, tai ia mantala, e vine ma, moli, I tua le whale. Plan. E o fwela ia e tātou, mtanga luan, tasi o le kalisia. E taimi ka, plan, le whakao mako. Pe o le spring, o nā le, whai e tātou fufuanga, whatatia fufuanga. Ia na ave lo leile, sunga whailau tusi, tinga ina se whailau tusi. I le telo fufuanga ese, mtanga luanga, ese. Ave iai. O le whai whatoanga, o le taimi lea. O le taimi lea, o le marulu. E kau le whea lua iai sesi iai, whafo, i le marulu. Mai tau mai. Ai whai whi auton le whale. Ia, ai nei ana masini ma, nga tools vo ie, whamata. Ia le whama. Ia o tātou. Ia o le ai mawhawhang. Ia o le spring, le pie, whai e tātou, whatatia tātou, fufuanga mo le tau son fau. Ia, le ngate leo, o taimi leo le, o le tonga e o lau au. O ie au mai ese, o la fau. Le tupu e o le lau fau, mai le lau. Ai le fai whaatoanga, o le tau lea, e to tō ai ma whaatau nuu ai, ana fuafuanga le sa whai le winter. E le ngate lea o le taule to tonga e o la spiritual spring, it reminds us we are new creations in Christ. Fau wai tātou ia Yesu Christu. Pena whai mai le lua korinito, tau pe lima sfumalfitu. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, and the new is here. O le nei, a whai o ia ke riso se tasi, o le tangata fōia, ua mamae me tuai, whaauta, ua whaafōina. Me uma. O whatu e toto, e ola mai, ia ma mai ni, fua e te fia iai. O no le, whawhanga mai ele, e me hoa ala au. Swa vai. Ola e la au. Whamai le Jeremia le sulfitu on whaipa fitu ma le malu. But blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence. They are like trees planted along a river bank with roots that reach deep into the water. Such trees are not bothered by the heat or worried by the long months of drought. Their leaves stay green and they never stop producing fruits. E whapena le tangata. O loo ma waa, ma toto no na nganga, ma whapena o na whawaina no no langa, whale nganga, ia Yesu Christu. So tai. O ia na te au mai le vai o le ola. E tupu ai le ola whaatu tua ma talitonu i le atua na whaia mea uma. O Vasili, what seeds have you planted? O ani whatua e tu toina. O ani whatu. Toina mo moni whatu. Pekele I koinga whakumomo. There can be no harvest in your life or in others without planted seeds. Ale tu toina le whatu. Le se selenga. Awa pete fua mamawa e iei se whaatala inga. Lunga tauna. Planta tu taimi nei. E iei ia vanga le whaatau I lao. E le whaapunga muli a I whaatonunga le toina lao. Whamai.
Plant your seeds now. Mai tuto nei. Inga ia vave ona, tupu maola. E o mali taimi e sele ai. La ua. Fua mai. O mai lal tau o ma fanfana. Tau le ma fanfana. O le tau le fia e tātou, taimi le relax ai. Wa wo umia, iao. O le tau hui le, te le tumina o mia ia, la e ma mafa, tu lou mo, check-in mo, o fu ma fanfana. Awa matana, tongi ai lunga le mitiafu. Tu fai vai pu tu lo. Sandals. Se vai pat. Bule to ni kamputs mani. Mamafa. Fa mai le pelo suma luan fa momoa. We throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Inata to ese o me mafa uma a to mangasala e fa lave ngo fia ya tato. Ai malanga sound malanga. E te alue te ula o pa. Na o mea e fa nga e tu ula pa. Me te loe, yao ngā, whao ngā. Ai ve isi mea. Ia, e taimi e alu ele tina e va aia, po le pusa, po le atupa o le tama, iona. Ai isi leo isi mea. Ala wako ima mea, la e whao ngā le tama. E tauna, i loa le le tama, mea tauna isi. Se me mafai, me langa mo soifua ngol tanga te soifua. Nang sala, mea lei, o le tau mawhanwhana e, o se tau fo i matua lea, matua wha le nganga, matua le ola wha tua. Our happiness and success in all the parts of our life is our personal responsibility. O me fia le soifonga me leolanga, ma me o mai le manui o leolanga, I tu umalawa o leolanga o le tangata. E whaalangolango le ilia, I ate o lawa. Ma o le matawhai oi le nā le tangata lawa ia. And we cannot blame the circumstances or other people for our failures. Ele mwhaino tātou tua ia fwoi tangata. Ele whaale tonu ai o loo nei tangata. Po mea tu tupu le soifuanga ia po o tau taitasi o le tausanga. We cannot change the seasons, but we can change ourselves. Ele mawhai no tātou suia tau o le tausanga. Le mawhai. But we can change ourselves. E mawhai o na sui oe, sui au, sui ala tangata ia. Whalangolango le mana o le tu. Seasons are not in our control, but our actions are in our control. Ne mawhai no tātou controllinga ia, tau o le tausanga. E mwhai no tātou controllinga a tātou a mio.
Seasons can be changed, but God's love remains the same and never change. E sui tau o le tausanga, e maupea, tu maupea le lofo le tua. E le suia, le mwhanu sui. Le lofo le tua, na ia whai ai le langi, ma le lalo langi. Ma mea uma o tumuai. E a whi e ma le tangata o le pale li o na ngā ruenga, a tau ia na tātou talano ia. Anga sala le ruai tangata. A wina mailo na alo Yesu Keriso. Whanau mai le whale o manu. Whatau waa ma walalo. Tupu ai. Ino sia. Ona o lana ngā luenga whatala. Se ia o ale sa tau. Maleu. O hanga sala au. Hanga sala oe. Hanga sala i tātou ua tutu i lungo le sa tau. Maleu fo Yesu. E le ngātai lea, ina ua, maliu lungo le sātaro. E na malo lor tua mau. To e tū manu malo ai. O le wha moenga ngā, o le tangata Kerisano. A mua mai le oti e le fiu mai Yesu, wha moenga ngā. To tūlai mai le aso e to e fiu mai Yesu. E le ngate lea, wa fiwa e le langi, fai mai o te alu, o te toe sau. I will come back for you and for all of us. And that is God's love. God loves people more than anything. O le mea malona tausanga I mea uma. Ma o na lava po I mea uma lava I lalo le langi. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. E pei lava o tau te tasi, e iai le taimi, e a matai, ma le taimi e umai. Ma sui ai I tausanga te tasi. Ai o le lofo o le tua. I le tangata oe mau, e tū mau pea e le uma. E le suia. Tu mau whamau. I say, because God loves you and me, loves people more than anything. O ni sine yo vaenga tāua. Niso wanga tāua, tātou te maua mai le tātou launga I le nei tāo. O le memalo na tausanga I mea uma. Maona lava pō I mea umo I lava I lalo le langi. E ele taimi a mata ma umai tau tai tasi. Ai le uma le lofo le tua. O le lofo le tua e tū mau pia. E le suia I tau tai tasi. E sui tau tai tasi. Ai le suia le lofo le tua. And God loves people more than anything. Whamaile o le matau na ono lusu mo le ono. Iau tau wawa ai manu whelelei. Nā tau te le lulu saito pe sele. Pe wha putu I whale saito. Ai whangaina I lātou e loa o tau ta maa ilang. E le sili ea. Loa o tau le lei. I lo lātou. Suafa Yesu. Amen.
Tātou tu lai mba whauina le tātou sauninga le vengo le tua lua salau limas fulu. Le lofo le tua le te mao lo pula mai nungai whauina le tātou sauninga launga. Lua salau limas fulu le vengo le tua. Whaftaitiri lava lo mātou atua silisili ese. Ua mai ale ngā luenga le tangata. Whawhetai vi ia la wafio. Tuina atu le musumusunga lo nganga pa ia e whesoa soani. E mori o lato fina ngalo mo mātou no tole tā ua o wafionga pa ia. Ile taimi o mātou iai. Mai lea tau i lea tau. Whamanuia lau kāle sia ato malava. Ta māma tina mātutua. Mai se foi o ainga ma wo la toa ma futa mai le nesa pati famnia foi la ona foi fi au le ia ma ye la fa mano longa la to fa fonga mai longa o penga te fai lang famnia la o fio ta to ma la o fio te mo to nesa pati fa fo ile vi inga ia to fa te tele su lo fa fonga mai ono o su ma to wole ma vala au to ne amen.